pai pu ne ko-an lo ne nangphan nangkachehang. Sitame nangtum batai isi bak anta nangthakdunde. Ne ko-an lo ne nangtum pen machar damjui pen ning honduk ko-an lo ne kedo, ne jirpo jirpi pen juirap dorap longle, ne pirthe hache dunlong pameme, ne ko-an ne ning honduk kedo pai. Lasi pai, ne thilot putame, kaiketa ne atma ke nangtum alongsi do, kaiketa ne nangtum aphan nangchelang dunver. Lapen pai, nangtum ajat ta mathari, ne kaiketa nangtum adungsi do-i, lapen ne ta nangchelang dunverji pai. Lasi pai nang chiruderi, ne nangphan kaiketa nangchematha, nangbihek bihek pen ko-an lo ne netum aphan nangkelang lapen nangkapacharlidun. Sitame pai nang kemang ason ne nangpapleng pi-un-edet. Lasi pai ne matha papleng kangni alam, ne bongdong aphan le pacharli pameka non, lapen langdun pameka tu pai, thengri, ingchekri.